أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jemaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan ini kita tidak lewatkan untuk memperbanyak syukur dan puji-puji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita memuji dan memuja kepada Allah Subhanahu wa taala adalah tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala selaku Zat yang Maha memberi, yang tidak ada batasnya, selalu berbuat baik kepada kita. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam kesempatan ini juga kami mewasiatkan kepada diri pribadi dan kepada para jamaah agar meningkatkan takwa sebenar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti kita menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan kita meninggalkan tanpa terkecuali hal-hal yang menjadi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, di dalam setiap keseharian kita, apa yang kita ingin lakukan dan apa yang kita ingin sampaikan, maka hendaklah kita menyelipkan sesuatu yang bisa membesarkan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala. Dengan lisan kita dan dengan gerak-gerik kita mengajak orang lain selain diri kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dalam artian kehidupan kita gunakan untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala dan beribadah kepadanya. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, kita ingin membesarkan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala. Agama-agama yang di luar daripada Islam kita tidak boleh besarkan syiar-syiarnya. Hanya agama Allah Subhanahu wa taala kita syiarkan agar orang lain bisa terseru dan tentunya bisa memeluk agama Allah Subhanahu wa taala. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, tentu kita harus berupaya untuk membesarkan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala. Simbol-simbol Islam harus kita gunakan, kita sampaikan agar jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, agama Allah Subhanahu wa taala tersebar ke mana-mana.
Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah tanda takwa kita yang lahir dari hati kita, sebagaimana yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Hajj ayat yang ke-32. Zalika wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Demikianlah barang siapa yang membesarkan, mengagungkan syiar-syiar Allah, maka itu adalah tanda ketakwaan yang lahir dari hatinya. Coba-coba rahmat Allah Subhanahu wa taala, lewat gerak-gerik kita, lewat apa yang kita sampaikan, hendaklah kita berupaya orang lain itu bisa terseru dan terundang untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengajak kepada manusia untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Fussilat ayat yang ke-33. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Siapa lagi yang lebih baik perkataannya selain orang yang menyeru, mengajak untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, wa 'amila shalihan, dan beramal soleh, dan mengatakan aku adalah termasuk orang-orang muslim. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu simbol-simbol dari agama lain kita tidak boleh mensyiarkannya atau bahkan memakainya, karena ini adalah merupakan tindakan menyeru orang lain untuk berpegang teguh kepada agama orang lain. Oleh karena itu jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam memberikan contoh kepada kita umatnya agar selalu mensyiarkan agama Allah Subhanahu wa taala dan menghilangkan jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala syiar-syiar daripada agama lain yang ada lebih dahulu kita hilangkan dari rumah-rumah kita. Sebagaimana Siti Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakun yatruku fi baiti syai'an fihi tasalibu illa naqadahu. Siti Aisyah mengatakan, tidaklah Nabi kita Muhammad alaihi salatu wasallam meninggalkan sesuatu yang ada di dalam rumahnya, yang di dalamnya ada gambar-gambar salib, kecuali ia menghilangkannya atau merubahnya. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, kata para ulama, ketika kita melihat simbol-simbol demikian di dalam rumah kita, maka hendaklah kita hilangkan atau kita rubah gambarnya menjadi gambar yang lain. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka inilah apa yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam, menjaga akidah umat dari akidah-akidah yang lain, kecuali ingin mengokohkan akidah Islam ke dalam umat Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam. Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam, jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, menyerukan kepada umatnya di dalam riwayat Imam Abu Daud, man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum,
Barang siapa yang menyerupai satu kaum, maka dia termasuk kaum tersebut. Maka olehnya itu kita tidak boleh memakai simbol-simbol yang merujuk kepada agama lain, kecuali kita memakai simbol-simbol Islam. Olehnya itu jamaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, MUI kita, Majelis Ulama Indonesia, memperingatkan kepada kita yang ada di Indonesia ini, jangan sampai ada orang yang memakai misalnya simbol-simbol yang merujuk kepada agama non-Islam, seperti kami sebutkan memakai topi sinterklas dan lain-lain. Yang itu kita melihat itu cuma sepele, namun ini adalah bagian dari mengagungkan syiar-syiar agama lain. Ini kan tidak dibolehkan di dalam agama kita. Kita harusnya mengagungkan syiar-syiar Islam. Kita tidak boleh menyerupai kaum yang lain, karena barang siapa yang menyerupai kaum yang lain, maka dia termasuk kaum tersebut. Olehnya itu jamaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai umat Islam harus tetap teguh meninggikan syiar-syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Kita harus berpegang teguh ajaran Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam. Kita tidak boleh memakai syiar-syiar agama lain, karena itu bisa mencoreng daripada akidah kaum muslimin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wa muslimat min kulli dhanb. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, dalam rangka kemanusiaan, maka tentu kita umat Islam harus terbuka untuk membantu siapa saja ketika orang lain meminta pertolongan. Kita tidak memandang bulu, semuanya kita berikan pertolongan agar ia terselamatkan dari mara bahaya. Namun giliran daripada akidah kaum muslimin, maka kita tidak boleh, karena disebut toleransi, kita ikut campur atau berkecimpung dalam membesarkan syiar-syiar agama lain, maka tentu ini sudah melanggar daripada akidah kaum muslimin. Kita tidak boleh membantu sedikit pun jikalau upaya itu untuk meninggikan dan tentunya membesarkan syiar agama lain. Karena jamaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka tentu Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam telah memberikan contoh kepada kita bagaimana tindakan beliau ketika melihat gambar salib di dalam rumahnya, kecuali ia menghancurkannya atau merubahnya menjadi gambar yang lain. Maka tentu tidak elok di dalam
pergaulan kita di dalam negeri ini, jikalau kita melihat gambar salib yang ada di jalan-jalan kemudian kita merubahnya, maka tentu ini bisa menimbulkan kekacauan dan tentunya bisa menyebabkan satu sama lain saling bentrok, dan ini tentunya tidak diharapkan oleh Islam. Maka Nabi kita Muhammad SAW memberikan contoh dari rumah beliau SAW. Kita tidak ingin rumah kita ada di dalamnya simbol-simbol agama lain untuk membentengi keluarga kita dan anak-anak kita dari akidah yang tidak benar. Karena jemaah-jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, di dalam agama kita telah diajarkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala meyakinkan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum." Surat An-Nisa ayat 157. Tiadalah mereka membunuhnya, tiadalah mereka menyalibnya, hanya saja yang mereka salib itu adalah seorang yang diserupakan. Maka inilah akidah kaum muslimin, keyakinan kita bahwa yang dibunuh dan disalib itu bukanlah yang dinamakan Isa, namun itu adalah orang yang diserupakan. Dan tentunya di dalam tafsir Ibnu Katsir, yang dibunuh itu adalah murid Nabi Isa alaihissalam, yang tentunya kita mendapatkan ada dua versi. Namun versi yang benar adalah murid ini adalah bukan murid pembangkang. Dia adalah murid yang bersedia diserupakan wajahnya agar ditemukan kemudian dibunuh, siap dibunuh karena Allah Subhanahu wa taala, agar Nabi Isa terselamatkan. Itulah yang disampaikan oleh Ibnu Katsir di dalam tafsirnya, bahwa yang dibunuh adalah seorang murid yang taat, bukan pembelot yang disampaikan oleh sebagian orang bahwa dia adalah yang sebenarnya dia adalah murid Nabi Isa alaihissalam yang taat kepada Allah, yang bersedia untuk diserupakan wajahnya agar ditemukan untuk dibunuh. Dan itulah kisah yang disampaikan oleh Ibnu Katsir di dalam tafsirnya. Jemaah-jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bersalawat kepada Nabi kita Muhammad SAW. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهل الكفرة والمشركين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت يا رحمن يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.